Республиканың үгіретік базанауқы министерствасы үгіретшілер пілізін тілічен институттың ұстақпаста хакастілі үгіретшілерінің марен шылсай кейбірле қосқар айында іртіршелер. Марықта иңні талам үгіретшілер аралашшалар. Анаңар пүлгі 8-ші хате ұлық көдірілісті ірткен арғамүрейді 6 үгіретші Ағбын Горотан, Асхыз, Пи, Шыра, Баграт аймақтарының ұстарының сынасханар. Ирткіншілер Дамара Николай Федорович Катановтың адынан лицей-интерната иртірілжен. Амтедезен икінші шылы Ағбындағы шибіргі кінші школы да иртірілші. Марығының пастағы шардығында үгіретшілер пөстігілі азық уроктар піргінар. Николай Федорович Катановтың адынан Хакас национальный гимназия-интернатын Хакас тілі үгіретшізі Денис Александрович Мендебеков шетте болза пулдуғы марағда екінші хате аралашша. Ол 8-ші класта ат кізінің шуттызында урокты беріп, озын матлама көзіткен. Оршиттер араласты. Но мен ады перегасақ, чем ең бастағыз Денис Александрович Мендебековті. Ол позын я прайсарыны пен неме пайталантын көсті. Ол тимді кізі мұның мұндар алнынды маралыр істі. Хакасин ол хажынды я, хажын болзы тұрсту, хакасины адының үшін тұрзыр. Марага аталығына ертіп алған полғаны үгіретші позының ұзын прайсарының көздергі харасхан. Лилия Анатольевна Такмашова Багратағы школа-интерната 15 жылыстан салған. Ол үгіретіге керілшеткен прай науңдайларынан алғым тұзолынырға күстінші. Ерткен марағда ол менің школам тема жа олың әйнемес урокты бизнесе класты ертірген. Устав жік! Устав жік! Үгіретші. Олағас. Олағас. Қызы жақ. Қызы жақ.
Нормально. Не мы на хостеры были полчаны. Хейхаже. Урок там расписание за хостеры были полчаны. А урок там расписание хакастеры на ходи вас чекаем. А за на киндене страница позже сотто стовос. Он все старался сдекавалена. Ходи было бы с хакастеры на расписание уроков. Мин сахарчан. Мин сахарчан урок изертерзе. Изертерзе пола фейгажа. Просто арм, тетрадь-то вас сейчас. Урок так изертерзе. Амбушевс. Мандастерге. Прай аймастер урок тратара я. Пар оштерным, пар хакастерным. Срэр амтуршаза. Пар шаза урок тен адын. Тербескин хриндейчедер, манда пасырчедер. Чершаян, тербесты хайтыр болыр? Хуйга жыртыр, че? Тұрмыз, шегіз басқанда. Мұз магнит қосты. Тік бір? Хатасы, ерсіктің тербесті хайтыр болыр? О, хуйга жыртыр. Хади пар литов чынар екедім. Амфразы не нахады? Адыр шас. Орыс тілі базы. Кем көкеліше? Че? Истенжан. Истенжан. Пресюстерді баран жастыр. Сырыраны пустағын. Кенденіңда мені сұнық кезірші бе? Тас аныңында күшіпсі. Саныжан. Саныжан. Базы қайды ұрып. Қырын күтшін ұлы ұсты. Қығыржан. Қығыржан ұрып, я. Бұпстың. Алиса Никитишна Тониекова пасталық кластарының күрічізі Асқыс Аймандағы үс жолдағы Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынан ортымақ школыда 16 жыл тіспен істін барша. Шаяшу күрічі аймық сендейір тұрчатқан марғыларда ұда аралысша, базайдек үгірін жылерін өткен аралыстырып, олар шиңістерге шетшелер. Бөзі категориялығы шаяш үгірітші 4-інші класта адал статиксы қатері тема жа қынығы урокты берген. Кто? Кем. Все. Двое. Что? Сказали. Сейчас.
Аймақ басқа темаларға шартылған уроқтар пірсі-пірсінен артық болғанар. Шейт үгірітшілер, үгіріті керенді на технологияларының алғым тұзылын шатқанарын шақсы көз өткенар. Көйбішев алдағы ұртымақ школының пасталық кластарының үгірітшізі Анна Анатольевна Теникова школыда 5-ші шылы істенші. Шейт үгірітші Марығда талғының тұзазы азық урокты 4-ші класта іртірген. Шаяшы 9-жатқын үгірітші матлама темнінтір. Кен көлі палды қады? Астамақтан ашылып басша? Так. Антон? Талғын. Талғын намайя? Орты терия. Бу талғын. Антон? Бүді шет үгірітшілер марықта ралазып, постарының ұстарын аймақ сарынан асшетханарын мақтерғалы қалша. Урокты қадемін сағынған прай, пегінір қайтық дұрқысқан, пегінір піс иткі біз. Олғынар қиға жақтырнан дұрша алыр, ғоратты да шүртіп шетсі қақас тілін пілшеттірілір, ол өрін дұрша. Менің қады тоқыншатқан үгірітшілер, маға ұлық болызық етпер көнір. Оларға ұлық алғызым шетірерге сағыншам. Бірақ менің болызқыныр, менің қады орайға кері одыршытқыныр, школады, менің қады темненіп. Аныңар, олардың болызының маға нек білтірткен бұл марығды аралызырға. Анна Анатольевнаңыз сұқшатқында марыға біз өрінгіпс. Шет үгіреші сұқшатыпса әмі. Валентина Августыныпстың болысқан шақсы қайдар. Светлана Владимировна болысқан, Галина Петровна пысың үгірішілер болысқан, Рана Анатольевнаға бұмарыға темнен әргі. Мұндығы марығды мен пүйін пастағызылы болғым тіпісім. Жылдың жылға марық сүйіні өссе, мен мұның алында болғым.
ан олмарга келип көргөм хади постарын тутчулар, хайда гондайларның тузаланар хашарир хади поларга керек. Еңарты хакас теле. Үгүрөчү замарыгны өнөтүн көрөргө келишкен шит үгүрөчүлөр саны шылтыңшылга хозулуплу одырша. Анцы тиктиң немезек. Келер жыл позум аралызырга сагынчам, анын үчүн көрүп аларга келгем. Хади марыг ишче менин көгүнүмө кирген хадия анын төлүнө позун тут чек басқа кызырды хади тохчалар истип аларга, ну көгүнүмө прайма кирген. Шохтерга керек күлгі иртірілген марығда шапсық немелер көп болған. Марығ аралышыларының саны да Баграт пазы шыра аймақтарынан қозылғанар. Республика синын дертір чаткан хакас тілі үгірчілерінің маренда Арджаникидзе Баграт шыра аймақтарының үгірчілері бірде аралас пенжалар. Анаңар шыра аймандағы азық сөттегі школыда тархын хакас тілі пазы литература уроктарына паршытқан үгірчі Людмила Николаевна Ботина пүлгі марығда аралысқаны оға таңығылық болған. Марыг аралышчысы 7-нче класста хакас тілі түрк тілерінің арасында азық урок беріп ұзын көз өткен. Біздің хакас республикада көршіміз Азербайджан шутапша, Хайдаршина. Хайдаршина, біздің республикада Хайдаршина шутапша. Алтайлар орта қазақ, Тывалар, таджиктер, а біздің Хакасия бізді кемінің өнші сұқылша. Я хакаста шуртапшала, директор так, орыс чон шуртапша, полона чон познан, тели познан киберлеры пар. После республика, да, хайда тель, хазна тельный молча. Так, Андрей. Орыс. Орыс? Орыс. Так, орыс, паза. Хазна тель не дру. Без тен, это хазна тель товчим, орыс, паза, хакас. Без хакас, пусть я без хакас республика, значит, шуртапшалась. Орыс боза хакас тілер, хазнат тілер құлшалар. Тексе телекенем емақпасқа шерлерінде көп шылынар түк тілерінің шоқты шалар. Көріңдер. Сағамды тұста келекеді. Пөрші сон Илема Азара. Есімгеді қалды. Азияда мен же. Ал ұл Илемарда. СНГ да халты, Азия да... 4 миллион. 4 миллион. 4 миллион орта. Европа да Америка да Африка да Австралия да 4 миллион. Кызы түрк тілерінің шоқты ша. Сибирь де шоқтых. Шома, қайдақ... Қайдақ ады? Шорла. Шорла? Ну, үлкен тазыр ашқаны? Хакастар. Ага. Орда, прайзы көршебіз бұл Сибирьде шөптік түрк шонар. Пасқа сүйсінен бұл қонжек шөптап шатқан. Людмила Николаевна 9-ана Сибір пазанандырғылы қайшатқан үгірші школада 16-ші жылы түзімінігі тоғын паршы. Азық сөтегілер Людмила Николаевна Хабазырға оға пектіқтанып келтірлер. Пайки пазақтығы үгірді керенді істінген үгірчілер, істініс ветеранары, сағам тынығдада болзалар бірде самодырбен шонға хабазып, школы шүртізін пек хайықты тұдып, постарының опытарын, пазаша яшаларын шитерге біршелер. Мен оға құртық кізі бін. Хорошим пранименным. И мин школа директором ставим. Пара люда, пар, арлзара керек, анангар мин манда. Урок чита класса полган, уян почиткан палаларга берген. Ну, тан с ними с класса, арга тан с ними с гринжельдерным уга сидок полган. Мин оларны пельбинчим, кем ходит овонча. Анангар, ну, полос ханар. Алгазым читащим оларга. Пюгенером толдырлыган. По марғының еңіне сетіқ сәре қайзының сірірге? Таныс немес класс, шибірге минута. Урок күлізінің күрбеншізің сен, а вот шардығыңыла. Анаңар ұт седік болған. Өрінерге керек, я хорығыр немес шоу. Көрерге қайды тоғын шалар. Бұл ұқ тоже алғыс организаторларға, жүрегі, кізе полыс шалар. Күмелер бізді
көдіршелар. Ода ерткен Марғыда Людмила Николаевна азық сөйтегілер пекшелік болғанар. Татьяна Иленишна Кангарова 33 жыл үгірчі болып істенген. Сағым ол тынығдада болза, осының тақпақтарын, шаяшызын, шон шақса, шитірше. Біз азық сөйті таны жақы мәзіні шөшебіз. Тақпақтарыны мен өпелі әшіл басшам. Бұстың Арыштаева Вера Иосифовна прямо ұстық жы біз. Я сабылық жы тақпақшы. И аға көрі ол қайда да піскі болызып, и мұна көжі лам тақпақ бас сұқты, мамы ұрлап сұқтым ол тақпақтарыны, я айтыста араласа біз көнжі шел, я. Ну, мұна піс тоғын жатқанды мұндақ марғылар мұна шоқ болғанлар, я. И маға мұна пастығы ампер келді біз. Уға прямо шапсыныстық е, уға үйірініздің біздің мұна шабыз шам. Хакас шоны біз мұна педе, как тергі үйсше е, и тіліні байыт шадыр е, тілітше, іптепше. И прямо алғыс е прайзына бізді мұна. И пер келгені бізге, наверное, Люда, Кирак алғыс жоқ деген то біз мұнда шоқ болай жоқ бізді, келмес жоқ бізді, мұнда шақсы марығы. Қомзың шоғылы мұнда ғылық шорқасы қынарым? Шоқ, шоқ. Біз қынадыр біз шорығы. Людмила Пантелеевна Абдинаның прайшықтасы үгірді керенің палғылыс барған. Ол ченінің хаты тоғынша. Анаңар прайшүренің Людмила Николаевна қабазырға келген. Аға полызырға керек болған. И ұлығы алғыстерім келген. Аның нада бұл қайдейбі. Парған түрі парған аның үшін тұң өрініп. И аны бұмарғыды көдірірге, қайды полызырғы аның үшін келгім. Бастаған жызын келдім мұндақ марығы. Татьяна Ленишна шоқтады, біз тоғынған тұстандақ марығылар шоқ болған. Көрді біз қайды сена сығып, қайды тұлын жатқанларын көрге біз. Балалардың тоғын жатқанларын көрге біз. Оларының опытарын көріп, тузаланыпсыз. Қозыпсыз қалырыпсыз. Тұғышылдың, при сағын жаң, при үгірші келізі, аға, ол прайпын көрген немелеріні шоқ дейбіз. Ханза ол прайп олызар. Азы құрықтар пірсі-пірсінің артық болғанар, пи аймандағы, қызыл қарасоғдағы. Школының үгірішізі Светлана Антоновна Качелакова шибіргі пізінші шылы тіспен істен парша. Ол на технологияларының алғым тұзылынып, үгірінжілеріне терің пілістер перше. Қойыртқан Марғда Светлана Антоновна шетінші класта фразеологизмнерді падалшытқан азы құрық берген. Қайдыр сөзден әмесірізді пайланды Фразеологизм. Бүн урокта пісірінің фразеологизм әдеге шоқ аппаратысы. Ағынды әкәриатқа тұрғызаған саға беріп, мән фразеологизм әдеге пікшезі, ұлт көзіп шоқ тазыпсан. Фразе жоқтырмысы? Жақсы, че, отырғызай, ортағарызай. Фразеологизм әдегі көріп істіпсі, ағынды көріпсі, айды сірі олар мен, Берілген текстердің сұрайлы құрға теңгенізігер. Қайдық президентінің алғын үсіпті, басы кем авторы шоқ кетінімізгер. Аяқ баспыр, орғымны ла азаға тұрғыз бір.
Азырғақ чәперші. Немеғынза аны перербен. Мына сағачус салковай. Олғым чазыл парыза малда аябыспын. Позоқ хатап сұрынчам пунемені саған пістен пасха кізі білбезін. Артық чоқ чаха хымминжам. Айок ақчызны дөкі түріне сұқча. Хамжол ши менің имнезімнің тоғыр болғас бар. Азырғы ұлықтынып. Хамжол уға хара пасха жыл кізі ерге кибірге хынмас. Че? Атық қасы езмір? Азаха тұрғыске. Арғыс. Че? Хара пасха жыл кізі. Хара пасха жыл кізі. Азық чоқ чақ. Азоқ не, азық чоқ чақ. Че? Базы сұру болған сөреді. Ту, күзікті қайды қызы дейін ақтығы. Азы кем ақтығы? Шоқтырға керек Светлана Антоновна пілісін сабыра алғы чатқаны күрікші құдайырттан Марағда ол қозына көп неме алы қалған. Урокты бен сақшым жақсы ешт барған. Район сейінде болғанда Марадан да Куйбышевтағы олғынар идек қақас тілін жақсы біліп жатқан балар. Анды қадедегі бастағы оптанда болған. Адам мұнда идек салы қақас тілінің жақсы біліп жатқан олғынар тоғасқанар. Че мен оларды тоғынырға сұрынғам, тоғынғанар. Республика сейіндегі үйгірекшілері Маринді мен бастағызыны араласышым. Аның алдында 31 марты районда болған анда марық. Анда теңіз болып, ана бергелерге келіскен. Бұған марық тосып барғанды, қадеді босқа нек білдірші. Аны алдыды болған немелерді ертпен келдей. Сетіксіністер тосып барды. Бізде көргенде бір тең болғасыпында, көбісі бастағызыны араласылыр болған марық да. Болысқа сөйдек, босқа кізі көптем алмасшы. Мұндағы марғыларды. Қызыл Харысоқдағы школының ұстақ жазы Маргарита Гавриловна Байкалова қақас тілін пазы посткебірлерін қайрылып телідеріне ұлу қайық салшатқан ұстақ жа. Үгірічілер өмізінің аймақ басқа проекторды араласып, грант марғыларын ұтып, көп мероприятелер пазы мастер-класстар ертіршелер. Маргарита Гавриловна марғыларда араласшатқан үгірічілеріне прайсарының қабазырғы күстінші. Болғаны марықты қажында қадылы бұршы мүгірекшілерімді. Мұны алдындағы шыларды саңғын заманда қақасыне тұң қайықсығы бұшыңыр, аңызысын. Носағанғы түсті ол бұл қалған жүшіларды. Қақасыне қайық салпыға бұл марықлар іштірші. Научно-практические конференциялар, олимпиадалар іштірші. Аның еші бұл немелеріні грантовый поддержкалар іштілер. Правилыға қақасын алғыдырға қади итіл жатқан тоқыс болар сағынчым. Анағары мен сағынчым, қақас тілін сағын күтшіпті. Бірдесі қайықта бенші. Аңызы елі қайды керге алқытшы бұл чон арасында. Көбізі қақас тілінің школларында, қақас тілінің ескіманды, қайдыты жастар асқынақ, біздің оландығы немесе оғыл. Манды регионалы компонент бар. Аның қостырға неге керек жас қақас тіліне берілші, біз аның тоқшы. Қақас тілін орыс школларында факультатив чілі апыр жатқаны, аңызы ұға ұрты. Қақас еті чұртап жатқан жон бос тілін қақастыр, қайды деп білігі керек. Арғылықсының алтынды, арман тұқазынды, шіз сөктің, масок ал қызы жүртіпті. Міне, ол салып келді. Здравствуй, алып қақас. Немен бұл сөйлеп шеп ол кезде? Сөз көйдім. Сұршы! Қайды сенің адың солың болшы? Менің адам алып Марсоқ. Азы құрықтыр соның марғының үкінші шартығында марғарылысшылары үз номинация жа шаяшыларын көзіткенар. Менің школым, менің шаяшы тоғызым марғыда прай арылысшылар айты сұстарын көзіткенар. Тағдылық! Қая бердік? Тағдылық! Шеңді айын бірдеп болғадым. Нет. Табыл жұмыңыз. Сен мен ешіп көр.
Агас жолыгасын шизе. Тадыр мясо попробуй. Что-то пахнет как-то чем-то это мясо. А? Шестынши ты все? Шестынши? Мені рейдіме күлдергі, өзгірген малымы неже шыл өзгірген едіні қиейдергі алжы келі. Қылызыңны сағамақ сағар ергізі болзаң, сағамақ бұл өзәрбіз. Айлыр алызып, айлыр ертедір, шыл-шылызып, шыл ертедір. Бірсінді аттырдың атқынды сығын, сығыр күн сығынды, орыс алып, ақпайзың емін алынды, қатты бұл тұры түсті. Ойны мезі немі базық, айны мезі шоқ құшы немі базық бері келіп алды. Жетпіз, түкпіз, ағылды бұл жаңе. Кемінді саз қаншыны тілбірепші? Бірлі бракеп, үшін бакеп, ады қызыр, ас барсақ! Ана ертерсің әді, отыр, отырсын. Яқ, че? Отыр, орсалып. Қалқыз. Мында Прай Хакасияның пұлымларының келген ұлғыныр үбіріншіктір. Идем, мында менің аймамының келген ұлғыныр. Менің сөгімнің сұхын балылыр үбіріншіктір. Қайқыз кінсілімді көрген қолзыңа, қығышам сүріріне Хакас шегінде. Ағым менің бұларға кетсіңе, ағым менің адам жерінде. Хакас сүрі менің. Қайдық сен маға арлығызым. Дүрек ауызжам, дөз ұқазымды, ендір көтер менің жүремді қажында. Қынып тоғыншам, ұйбышы қолызымды. Қынызым олғанырға шетіршем. Қажында пасысының, қады тоғынша тұқынарымның ұстағыншам. Қады олырының, үгіретші тоғызым тайнапшам. Қайдықда конкурстарды аралызшам. Алғызым оларға шетіршем. Мұнды қайқызды жерді мен төрем. Төрем үскі, шерім асқыз аймағы. Бабым, үжем, үгіретшілерім, мені шерімге қынырға, ұлығырны ұлығырге, үшіклерні қиықты бұсқа үгірет көні. Бастапы үгіретшім Зоя Ананевна, ұлық жүптасыр Чол Аспергі. Школа Базахарна университетін тозы, Нинже тащил базаны, мин би аймағымза шиды түскем. Куйбышев тегі ортамақ школыда тоғыны пастап. Люда пыстым школыда, аймақ пасқа тоғы сапарша. Хакас тілінің пасқа тархыны үгіретші. Анан нинже шел табық комиссиядың пастығы болша. Маға Шалахай, Хиға,
Эзек шүріктік кізлер арызанда доғынарға үлістіскен. Мені үбіткәнер. Шақсы доғынарға. Сидік болза, хада боларға. Пасты төбін тұтпасқа. Алынзарла халирға. Шеремнің сілі, шоным неміз бі, шоным неңізі, тіл неміз бі, үлі бабамның бос ерке тілі, түрі. Мені хайхыздығы чересумнаған, түрен шеренің, школымнаған, хынғын тоғызынаған, олығы демес ветеролыптың көріп алыңған. Орсымның хылығасты! Алиын саша! Кемін хайғаша, шас хоз! Алиын саша! Кемін... Учи ходжа. Алиса. Кем школа да? Пионер все, пионер. Эмезинде. А что за болган? Алиса. Кем классы инпурун комсомолга кирген? Алиса. Кем институтын абакайым малыгды пастағы орын алған? Алиса. Кем 2011 жылда Асқы Сайманды, шыл үгірші атқа тұрысқан. Алиса Ильична! Кем 2001 жылда, 2007 жылда образцовое владение русским языком профессиональной деятельности тіп Россия Маринды шыңызшы дипломын алған. Алиса Ильична! Кем амырқылықтығы, қолары қайтығы пызығы, тадылығы шест пызырша, Тосқынша сөбірін алдырыпша. Алиса Ильшер! Кем тоғыстан ФДОС программасын Т3 ИК пазатекст-центричный технологияның тұзаланша? Алиса Ильшер! Үкірітіге менің көрісім үкінші номинацияда мара қаралышыларына көп сұрғыларға нандырырға келіскен. Мұнда полғыны үкіріші үкірінші терің піліс беріріне өн қайық салып, на оңдайлар керіп тоғын паршатқанарын шақсы шарытқанар. Олғанарның тоғынарға анжы чүремнің зин читірер бін чит ұлысқа. Черебіске, чоуныбысқа, қынарға, арлерға, қайралерға көніктірермін қажында. Черебіс өңмәнзін, чоуныбыс қозылзын, тілебіс кейлізін, баршан телекайға таразын. Мені сөздерім өрмеші яңырға шетсін. Болғанны сөптің түрен үскін шері бар. Хайдетен саблы хакасы жоны Николай Федорович Катанов Үгренірге пастыңар постарының ұйызының. Апыстың ұйы біз қақас шері болша. Анынар олуы нөпіске күлдім-күлге өбекілері біз ары шелерға қайрылерға тіп шақық бергені. Мен ол шақықығыны тудырызның тұлтышам тұсанапшам. Мен сағыншам, қайдықта үгірілдік болзы, қазықты келетшім технология үйдек түстенірге керек. Әсіз түбін сорбан балалар, өкіз паспарып күр өліс болбас. Остың тілін білбен ұлыстар, шон кейбірін түрде біл болбас. Хақас шонның қиғасы ағызын күшік олғынарға сирт салығы керек. Аныңар болғыны хақас тілі, база литература уроқтарында шонның шыртық сағызын, бай тілін кейбірін дүгірекшілерге шетірерге керек. Амғы тұста сөбірелер ітті хақас тілінің шоқты спинжалар. Аныңар олар олғаныр қос тілін білбенжелі. Мұнда қыласты хақас тілі база литература құроқтарын апарырға сейді. Олғанырны тілге айландырып балар үшін, шоқтандырып балар үшін, мен ұроқтарды аймақ басқа формаларының методының тұзылыншам. Үгіншелерінің шедегілері ол ең өнсі их. Аннан олық арлас шоғылда негі. Ұроқтарымды балаларыны қос шерінің тарқының білерге
Посчёна біздің кейбірлерін арлирға, кершеян қайралирға үгречем. Үгучінің өн бөгіні балаларыны орташыл жаға барып, ақсағыздық сымдақ өткен кізілер кетсаларға. Я учитель русского языка и литературы, хакасского языка и литературы. Марығының хайпырешырдықтары орыс тілінің темнелтірлер, аңсы езі жоқ болған. Хакас тілінің ертірішеткен марығда нұғатыңар орыс тілінің жоқ тұтшатқанарын шарат берген Хакасияның үгірідік база науқы министерствасының өн консультанты, база шарғы жыларының кінезі Анна Антоновна Танбаева. Біз аның аршоқты сұқып бие шарғы жылар. Нұға идипулпарды көміз аның аршоқты сұқып. Біз положениеда паспапыз қайдығы тілдің темленерге ол пастағызын. Ол көміз біздің жетпес сәре. Үгіретшілер пінгі күнді екі тілдің темленгенір. Презі сағынғынар Россия сейіндер башшасы орыс тілінің темленпшелдір. Прай видеороликтар далай Ирина Васильевна Арылысқан кізі. Прай орыс тілінің шоқтыншалар. Аңызы олардың прозы шоғыл. Оларға пін көміз шөпердіпс. Пазы Арылысқан немеді положениеда пазырбыз. Хакас тілінің темергі керек бозының шоғын. А Россия заружа орыс тіліне тілбістерге аңызы арбылбыз. Өзінші тегілек столыңдайның ерткен марығда бірай үгіретшілер, хакас тілі пүйін көкінді қайдық ұңдайлар бастыра апаралардың ар, паса үгіреді керенге керілердің ер, сағыстарының, көңілерінің үлескен ар. Тоқытте бұл статья пісті республикада? Менің сағызымның мұнда бұл 50% қатылдыр шыпылыр тұсақчам. Бүді көркірізе газета хакас тілінің сұқшы, хакас тіліне ведені зыбарпыстан. Шон жобы школылар тастыларын албылза, орыс тілінің пазы хакас тілінің. Иде де болза, уроктарды біз күстінші біз хакас тілінің апарарға, орыс балы жақтар, иде күстіншілер, мұнағы жоқтын жау, езінір, аным жоқ сөздір, олар күстіншілер. Учебниктер сықшын болса, сақшып сінемі хакас тілінің же, бастағы кластарға хакас тілінің апарарға дүкен тұрды. Біздің школыға сінемі тұмын тадыр тілік балыр, олар да сейтік басты предметтерді орыс тілінің түрмірге. Біздің қырдық. Үргінді хакастар болса, хакас тілі кізі болса, көп мұндық, өз мұндық ведомств болады, яғни сақшым, олы празе бір тоғыз апарған болсылар, постарынан министерстволарын, олы постарынаға ескірген тұғым болар, шақсы болу, шықын сақшым, үгіл әңінді бастерге керек. Бастан. Менің ұнжақ сұрыңыз. Республикада прай-прай школаларды, хакас тілінің урогы, оланы факультатив, олы кружок, олы же урок, өн урок шелі ертелізін. Иди национальный школылар көп болсын. Біздің жыраймағы бізді көлі школа, тоғыз жылдағы школа, паза пастырна да сөйтігі школа қайда хакас тілі бөлінші. Хакас тілі неделеді екілі қатыр хакас тілі апаралшы, а литературызы бірлі неделеді. Апыстың бауыр кетші школаға олар хакас тілін білбіншеткі, үшшас ол асқынақ. Езілі хакас орыс тіліне берілші 6 шас ол тілге, а литературыға 3 шас, тұмынды хакас тілі қайғай-қайғай асқынақ болшы. Олар уроктығы шоқтыз болшылы, үші бабалары шоқтыз пенже оларының қабілді. Ол мұнды мұнсағыншам асқынақ. Ол сұрынысты тоже пеп көрерге. Сіздерге бірінші болған школаға, қостарыңа алырға учебный планы, қайдың учебный планы барызды. Бір учебный план қайдында 6 час берілші, бірде 3 час берілші. Ана мисақ шымынды сіздердің школыда пен қайынлар керек. Нұғандық учебный планы, сіздердің пен школыда. Сіздер ол арылысшыларызды ол школыда. Ана мисақ, пазы предметшілі үгренерге, үйек школыда пекөрге керек. Сіздерге үйіртін, біз пүнді күнді бірденеме ек болбасырыз.
Бүнді сірге прай закон бүйтпәгін школыларға қостарына пүйгірге қанжы часа парылға, қайя парылға, неме ідірге. Республика сенінде ертіршеткен ұлық марғыда асқы саймандағы айда сүгірчілер шеті жылызыры шеңізді пүйк қолды тұтқанар. Олары төк тексі Россияның ұс тілі, олсанда орыс тілі үгірчілерінің маренда қостарын шалтырама көзіткенар. Ерткен жылда асқыстағы лице-интернатың үгірчізі Ирина Васильевна Идемешова Москвада ерткен марғыда аралызып, осын матлама көзіткен. Қойырткен марғыда аға шарғы жыларының тоғызын апарырғы үліс түскен. Сүшті сенінің қалығылары алысыша, аның үгірчі үйдік науңдайларға көнігіп одырша. Үйдік соны қалбин, Наул ФГОС керексін істерін толдырырға күстін чебіз. Анар уроктарына танықтерға керек олар бұстарына пегіннерін тұрғызылған пегіннер урокты толдырылған. Үгірічілер олына ұңдайлардың тоқ жатқына ұстарын көст бергінер. Шарғы жы тоғыз олуға қаттық тоқыз. Танықтерға керек прайп үгірічілердің тоқыстары, чаяшы тоқыстары олуғы көрін барған. Өттіріп соларыны көрдіпсі, япрай сәрінің, ибдің, пастия, үгірінчілерінің, школады, үгірінчі тоғызыны, ол профессиональный культуры, культураларын прай, ибрі сәріні өттірі көсіп берділер. Шақсы терің біліп алға біз қайды, үгірінчі тоғызын апырша, қайтық аны ұзы, қайтық ол ұңдайлардың тоғын жатқаны прай сәрінің білдіріп барған уроктың пасти, сынады постарын чаяшы тұдыңығының тудынғынының санғалызы. Бастыпты, мара бастышқанда қадеді сақшызы қаде ұлады, бағырғы қаде, қадек сақс ұлыдың бұлар, қаде ұлар кемнің салақанар, білдізі жоқ болған анағандарымен сақшымын. Аның бастағы мара ғерткенде, аның салы қызның шүрек амырап ше, аның көршесің, қызлардың қаде тудың жатқанарын, ұлардың қаде тоқыстарын ішеткенерін базы. Олар пустарының тоғызыны қадық шетігілерге шеткінерін, аны әлі көрт мұрған. Анағандар салы не қарақ болғанын пал ерге. Болғыны марығды пірсі аспарсы, пірсі соңа қалшы, аның пірсі марығды басқыз. Анағандар мен сақшы бол ұрты бұл бұршы. Қажын кізде бозының ұзын сыбыры бір ұңдайда көз жетсе, қажында қадықты шетіге шедір. Бұл марығды көрт мұрған. Бүл шеңізді пастағызыны пи аймандағы үгірітші Светлана Антоновна Качалакова қолға керді. Ол Хакасияның иңырттық Хакас тіл үгірітшізі атқа тұрысты. Анаңар ізін үрбістір. Светлана Антоновна Качалакова Хакасияны Россия сенінді тұрыстыра көзідір. Бұл марғының чарғыжыларының арызында талыс болған бүйін. Прайзы бір сақысының, бір қайды жоқтергі шөптесінің адапс чингсені. Үгірші Качалакова Светлана Антоновна сыныпта пен бізді пен қайқытты бозының ұрокының пазы методика зарының қайды ол ұрокта пар пілшеткені пазы бұл технологияды қайды пенгі ғостыр-хостыры тұзылыны пілшеткені саңы өтірі көсті, толдыры көсті. Қайы андық қызыны қия едірдің. Ол сынып тұрыстыры бүйінгі күнді чеңізші. Бүйін біздің марығды арылысты республика сенінді атары естілбеншіткен үгірішчілердің. Біздің үгірішчілер қайзар учебниктер еші, біздің шонды прай олардың муниципальный перегістерді, оларды прайзы білші. Но пен көріпсікім үгірішчілер прай на жылтызықтырсық келген. Мен сақшым үзін сіпір. Что біздің ол үгірішілер, сыныпта өзерлер, ам көріңір пен шыра аймағының келді, үгірішчі қақас тіліні қайды іптік дұтынша, қайдық ұрокты іптік апаршы, бір кізінің қайдылды өзені культуры бір пөзік үгірішінің. Аның Баграт санаторный школызының үгірішізі болған Такмашова Лилия Анатолиевна, көрің қайдық чапшың, ол бастағызын әйдіу қарылысты бұл марғыды, анаңыр сақшым, Педи үгірішілер біздің арылыз болдырды, біз күннің жылдың начыл тұзықтар тапсыз, мен сақшым қақас тілі біздің жетпіз, үгірішілері біз көптің көплі болдыр. Олғыныр қосшы қақас тілінің, мұндылы чейбірге күш қолды, шеті қақас тілі үгіріші, қайза паршы қақас тілін. Оға морсымны бұғдар қыстық, біздің парандығы қақас тілінің үгірішілер республикады.
Укрытыкны телечан пазатоғысынын көдіржан Хакас институтының поликультурной укрытык кафедрасында Иледашылар марғарылышыларынан көптемнігілі тоғыз тарапарша оғапай пілістік методист Надежда Ананевна Мамышева. Анын хабазинан на оңдайнан на технологияларынан методикасарынан пүнгі күнің сұрыныстарар хостыра кемнелген уроктар, мастер-кластыр першеткен үгірічілер пұйырткен марғды бөзік ұстарынан хайхатханар. Күлгі шылды хайхастығы немелер болды. Пүнгі күнің шекс шезі алғы меді көст берді хайди хакас тілін уроктарында төрімміл тузаланылша интерактивный технологиялар. Бүгінгі күнде анының алғым тузаланмызы вугос керек тапшыткан системный деятельность оңды етіпшеп сіпсаны аны шуқтық сакир болбыз. Ол болған Светлана Антонна Качалакова. Шоқтегі шадир, мар екінші сарының ол жа югретченің профессиональны ұзын көсіче. Хади ол келсішебі, келсіпен жебі профессиональны стандартқа. Иманды я пюн күргінді, тексі күргінді пастағы жардығын хакас тілінің үгірічілері профессиональны стандартға келізіп, өн үгірідігінің таңдағы күнді 16 жылды пастағы сентябрдің ортымақ школының профессиональны стандартынға тоғынарға, аның істінді тоғынаға темділер. Пазы нойма әнемі көрінді пюнгі күнді. Хайди да тоғын зайын, балыларды шоқтын түрт болбызы, балыларды өнді зекелбізі, оңдайлардың тұзылымызы, алынжы методикалардың, алайым методтардың, ол бұ оңдайлардың, хайзылары, тоғынчалар, балылардың шоғына, ептігі шоқтанарынға, алғы меді шоқтынан хакастынан, ол урақ түзімнің болбызы. Анағандар, мне пұқ школының істінді, шибіргі екінші школының істінді. Мұнды балылар үгіріншілер е, но олар жағымындағы балылар. Олар жа тіліне өттірі білбейін жерлер. Бұл национальны гимназия неміз, и анағандар болған хакас тіліне үгірі чезінге. Шипу арылыс жатқан бұл марығды. Икі хати пөгін е, икі хати терің нәлші. Нұғадыңар, тіліне өттірі білбейін жатқан балылар дейі, пос шоқтын мештіған балылар дейі, орық дейі шоқтандыр бізарға. Менің көрізімнің, мне по коммуникативная грамматика теніме, вот пюнгі күнді ол шақсыйды көрін барды. И анағандар, ну иди, шоқтегі жарабыз, что пюн прай шақсы. Тоқс амда илбек. И пазаға жылға мұнауға артық тоғынаға, неме, темненігі керектір. Нуғадыңар, профессиональный марғы немені көсіше, ол же үгіретшінің методика, алынжы методикаларын, тергілерінің тұзолын шытқанынла немес, но үгіретшінің личностный компетенциясын көсіше. Аның халық шүртістің біргіс жеткін, балғыл шытқын компетенциясын көсіше. Ол көсіше үгіретшінің іптік шоқтазыр, вот тіпшеп саны коммуникативный компетенция. Анағандар мне мынды прай сарыны ол көрінші. И икінші шардығы, конечно, вот мен методист кізі я, мен хажында тіпшем. Бастағы шардық ол өн шардық. Нуға дыңар, ол методология шардығы конкурстың. Мынды урухтар көсішелер үгіретшелер. Но икінші шардығы ол шоласша неме, үгіретшінің личностный компетенциясын көздігі. Саны түше сол неме үгіреді шоу, но ол жоқ болығайды үйдік шарабыз. Ноғадығар, постың сағызын, технологиялерді. Ол бұл шұртысқа кершеткен, үгіретші сыны жоқ кер болбыз, тарыт болбыз. Сынапта үгіретшілер профессиональный сарының үшшелер. Мен сағышым ноғадығар, бұл пүндіскі пістің үгіретшілер президентиліктің институт, андық курс тарапаршалар. Хайди анализ сидерге урокторнан, методика сарынан, технология сарынан хайди тозулнарга. Мен сахчам ога көрүндүрө. И үгүрчилер үсчеткене пасха үсбергене көрчү. Мен ол чылар аразына махтирим кече сынапта по Надежда Наневна ол апарша обстун хакастели ниме үгүрчилерин рай республикада куратор болчу. Я методист, улу методист. И пин чөпсиндим. Анализ тері қайдығы толдыры, самоанализ уроктың, хакас тілінің, 10 минут берілген, оларыны прай толдырызның шоқтып,
методика сарны, мин сынып, мин негурчи болып тоғынғам, саңай шүрем толды. А по презентации сарны мынды, по икінші ардығынды, читпес сарнылар пар. А анын артоғынырға керек, пюнтеділер шоу ұндайының я, но шоу тоже болшауыл качественный я. А мынды көмес читпес сарнылар пар оқ, отанызының тоғынырға керек бізге көршілердің. Пүлкі ерткен Марғда Шыра, Баграт аймақтарының марғырылышылары постарын матлама көзіткенерін алынша танық керға керек. Баса келер марғыларды Арджоникид займандағылар арылызырларына үзінірғі қалша. Ең артық хакастыл үгірічізі Марғды шиит шаяш үгірічілер арылышытқанарында аның сені оңдайлары мұның мандар теліплі одырырына бірге үкінжіліс жоғыл.